Halo Bunda, welcome back to Neswargi Channel. Nah, kali ini kita akan bahas mengenai minyak kutus-kutus. Nah, seperti yang Bunda lihat, ini adalah kemasan terbaru dari minyak kutus-kutus. Nah, untuk kemasan minyak kutus-kutus ini yang terbaru itu sudah plus spraynya ya. Jadi botolnya itu sudah tidak seperti yang kemasan sebelumnya. Nah, dari sini kita bisa membedakan antara kutus-kutus yang KW atau bisa dikatakan palsu sama yang asli. Oke, sekarang kita buka kemasannya ya. Bisa dilihat di bagian depan ada tulisan tambah waras. Nah, ini kalau didekatkan itu seperti tulisan timbul ya. Kemudian ada label jamu juga di bagian atas pojok kiri. Nah, kemudian di bawah ada tulisan minyak balur. Jadi pembeda antara minyak yang asli dengan minyak yang palsu adalah tulisan, bentuknya juga seperti ini. Nah, untuk di bagian sampingnya ini terdapat kandungan-kandungan yang ada di minyak kutus-kutus. Kemudian di bagian bawah terdapat P-iritnya ya. Jadi minyak kutus-kutus ini sudah didaftarkan, jadi aman tentunya. Untuk di bagian bawah sendiri itu ada label halal. Nah, untuk kode kadaluarsanya bisa dilihat di bagian bawah sendiri. Di situ ada kode kadaluarsa dan ada kode produksi. Kemudian untuk sisi selanjutnya itu terdapat cara penyimpanan dan informasi produksinya, yaitu diproduksi oleh PT Kutus-Kutus Herbal. Nah, untuk di sisi selanjutnya terdapat khasiat dan cara pemakaian. Yang paling penting di bagian bawah sendiri itu terdapat harga retail terendah, yaitu 230.000. Jadi harganya ini sudah ditentukan oleh PT Kutus-Kutus. Oke, sekarang kita buka ya. Nah, seperti ini untuk kemasan yang terbaru. Ini bentuknya adalah botol pumping ya. Jadi kalau sebelumnya itu adalah botol spray dengan spray tambahan, kalau sekarang pumping. Mungkin ini bertujuan agar minyak yang keluar itu tidak mubazir, sesuai dengan kebutuhan. Di dalam kemasannya sudah dilengkapi dengan petunjuk penggunaan minyak kutus-kutus ya. Oke, jadi itu video kita kali ini. Tunggu video-video kita selanjutnya ya. Jangan lupa subscribe.